Vamos a blincar d'una cuenca a la otra. Tábamos falando de xente y compartiendo tiempu con la xente de la cuenca del Caudal y vamos a dar un saltín hasta la otra, a la del Nalón, porque la canción asturiana ye, sin duda, yo creo que el xéneru más identificativu de la música asturiana. Nosotros podemos escuchar una gaita y, si no tenemos la oreya avezada, podemos decir: "Bueno, ye gallega o ye escocesa", puede ser, si vemos... O de Zamora. O de Zamora. Si vemos a una xente bailar, danzando, podemos decir: "Bueno, son d'aquí o no". O de Bretaña. O de Bretaña. O de Cataluña. Pero, Mael, ¿y si escuchamos a alguien cantando "Al altu la lleva"? Nun hai otra manera, nada más que tal. "Al altu la lleva" solamente se canta en Asturias. Ah, en Asturias. Y tenemos la suerte de haber, bueno, de contar con una historia de cantadores de tonada asturiana maravillosa, con nombres que meten mieu, Mael. Aquí mismo en Mieres tenemos a Diamantina Rodríguez. Además, acompáñanos güei aquí nel auditorio. Un besín, guapa. Tenemos a Juanín de Mieres, tenemos también a La Busdonga o Los Cuatro Ases. Y además, la suerte ye que tamién en estes cuenques, en otres, en el oriente y en el occidente, tenemos voces nueves, xente que sigue apostando, sigue faciéndolo bien. Incluso, además, encontramos xente que innova, bueno, Anabel, que ta metiendo coses nueves. Tenemos una xeneración entera de xente mozo que fai verdaderes maravilles, entre los que tenemos algunos de los que vamos a tener esta mañana. Mañana aquí. Y ya lo tenemos aquí. Tenemos una voz maravillosa del Oriente que nos acompaña nesta mañana, que ye Héctor Braga. Un aplauso. Texedora de bayu, texe, texe el tapido pa el to sayu. Que yo voi colar pa Cuba. Adiós, texedora de voluntariu. Polla llendi de los mares, texedora, olvida los tus telares, porque a deshora texes que texes con otru galán hasta l'aurora. Vengo a cantate la parrandada, ai, texedora, la to ventana. Marcho pa Cuba muertu de dolor. Ai, quién pudiere olvidar el amor. maravilla, sí, señor. Bueno, acaba de sacar un disco, un CD, y tuvimos la suerte de ir escuchándolu a cachiquinos, poquitín a poco, en la RPA y en otros foros musicales. Pero bueno, ya tenemos la suerte, Mael, de poder disfrutalo enteru. Eso ye importante. Ye una verdadera preciosidá. Yo recomiéndola a todo el mundo, ya que tamos en feches de regalar música, regalái música asturiana y, sobre todo, cuando hai canción asturiana y, como en el caso del exemplu esti de Héctor Braga, pues una verdadera preciosidá. Y por ello, el CD Tradye, yo no sé si lo digo bien, luego dícesmelo si ta mal dicho, de Héctor Braga va a recibir el premiu de la crítica RTPA como meyor discu de canción asturiana del añu 2008. Bueno, ¿y qué ye lo próximo que nos vas a cantar? Bueno, pues como el premiu ye de canción asturiana, aunque yo soi un recién llegao a la canción asturiana, ye el segundu añu que concurso, ye mui duro la canción asturiana, cuesta muncho facese un nombre, hai cantantes que son geniales, y pa mí ye demasiao casi, ¿no? Esti premiu, entós por eso, pa guardar relación con esi premiu canción asturiana, lo que voi cantar ye una asturianada, a pelo. Perfectamente. Con todos vosotros, Héctor Braga. Soi pastor, nací en el monte, Soi pastor, nací en el monte, entre la florín noráu, viva el pastor. Sin tener calor de naide, sin tener calor de naide, a non ser el del ganao, viva el amor. Yo soi quien cuida la oveya, quien escarmena la llana. Tengo